khaikha. Acha, norok aro hospital ma thangya khe ba hospital na? Obo tabuk tamo wngwi tongkha, background kunu injury jak. Haibani bekreng kre thangmano. APSC. Oro pherang aro thangmani. Pherang aro thangmani. Ang bagwi aro X-ray khe thangmani. Hingke GB thanani bo phoyar bo tei erong jam. Chwng ang bo ran bagwi habi chokri ma. 1 ghonta jam no jam. Aro to chwng ang puila aro hospital ang Srinagar abo complain simi se. Borok to, mo to, mulai mo tongma borok to, ang bo Kamalganj police phai sa pojoni mo treatment khlai le, ni mo de to. Mulai maro, kumaro. Case file. Acha. Acha, tabo Srinagar thana no. ঘটনাটা হয়েছে, ওরা কনসে আমরা এই দেখেন। আর একটা লিপস্টিক নেই। ঠিক রাখা আমরা ঠিক আছে। রাখবেন তো, রাখবেন। আসলে তারা তো সকালে যা দেখলাম আর কি, পুলিশেরও মানে না। একজন পুলিশ তো কি জানি নামটা, ওনার গায়ে তো আঘাত লাগছে। আনফরচুনেট। উনি স্বীকার করছে না। আচ্ছা, শ্রীনগর গিয়েছে, হ্যাঁ, 30টা গাড়ির মতন বলে, 30টা বা কিছু গাড়ি হবে। আমরা যদি এখন এদিকে গেলাম, আমি এখন যাইতে এখন আছে স্যার, একজন কন্ট্রোল অফিসার স্যার, ঠিক আছে। এট প্রেজেন্ট তারা ওইখানে আছে, 20-30 জন। তারা তো জানেন ওই কার কি কাজ। এখন আছে, তারা এখানে আছে, আমরাও ওই মসজিদ দোকানের সামনে আবার যাইতেছি। আমি তো ওই দুপুরবেলা আপনারা কইলাম, তারা যদি রিটার্ন এভাবে গাড়ি নিয়ে ঘুরে, তাইলে আবার ইয়ে। Group o nukmani na? Abo shortcut kisa kom bwlang naikha, bujis maliya. Acha, takhuk nwng je bujakmani, bwswrok jora rok wngkha na, hai khe norok bujak phuru koijon rok tong nang logi? Borok to aphuru borok borokni prai 10-12 jon hai wng tongo. Chwng to bulainani rok hinwi saimaya. Jehetu chwng door to door camping madam bai ri hinjak, chwng aro thang tongmani. Hingkhe borok hothat cha khai budi hinwi kasu bukha hingkhe chwng sai se maliya, atom chaiya chini chwng scooter khibi ma kharmaya. Norok khe koijon tongmani? Chwng soijon hospital, duita scooty o, tinjon tinjon kalaijak tongmani ta chwng. Je nongno lama kasi bumani spot hingkhe bo jaga? Abo khe aro bini nok je candidate a BJP ni bini nok bwskang, Wejar Basani, Candidate bini mung tamo? Moji Debbarma. Bono dagi bono gunda rajniti thang tongo, oro ekdom pura sijak clear ekdom. Acha, chwng to khnakha, kwbangma public ni khugo khnakha, je candidate bo se sahorwi nai ba dagi buru hwnwi. Omo khe bwswk jor twi kubui? Abo kubui no pura bo ekdom chini bwskang sero borok no kasu buru hwnwi bo tei. Aphuru nwng ba sak baithang nugwi tongo na? Sini tongo bo chwngno, hwnkhe bono buru kasui bumung khe chini parani borok tong bai aro local leader je Subhas Bosong song hwnwi chwng abo tabuk FIR khaini bumung nugwi tongo. Chwng to already GD entry hai khe thana aphuru FIR yachak ya, hwnkhe chwng bo yang injure wngma bai tongwi maya chwng. Tam dukhu mankha nini behe? Yak pura lori maliya. Robonjak na? Om bai khena hai ma tongo. Esra khaijak kha? Tabuk thangwi chwng taisa esra khainai, photo khai maliya jora jora. Acha, hwnkhe tam tam injure khe nongni? Tongo ani logi tei bodol tongma borok. Nini bo yak phunuk paila? Ani to yak se lori maliya. Borok nokno tam bai bo mane yak bai da bo latha bai da bo na ono kuno. Bong logi latha borok rok tongo, jang pore bong logi gulari rok slamjak, koklai o jal tabis, abtwi hai rok bai kok borok. Bong scooty bai hwnba khe? Scooty bai jak yang rok to nok to. Nor koita scooty bai thang? Duita scooty. Duita bai thang khe? Duita bai khe. Pura sobai nai, abo to plastic manwi beng bai thang khe. Acha. Nini mung khe? Ani mung Bapi Debbarma. Nini bwswk omor o khna? Ani 28. Nini mung khe? Ani mung Tapos Debbarma. Dak. Belai kheno hambai, belai kheno unfortunate tini hinwi mano. Tamni bagwi hinkhe election khub nojdik bwskango. Aboni bagwi chini time short ni bagwi chwng pura din ni ani tini schedule khlaijak. Morning 8ta theke 12ta porjonto chini door to door program tongnai, aboni pore lunch wngnai, aboni pore teisa 3ta ni simi haino hai chini chikonsa jonosabha tongo. A schedule mutabek chwng jokhon chini samung khlainani thangwi tongo, aphuru Poddomura bazaro chwngno kasuka BJP ni candidate Moji Debbarma. Hinkhe chwng hai phano bini kokno patta rwliya. Bini tamo sanai osongbidhanik kotha barta. Bo sao je o jaga bo khai local phu, hinkhe chwng khe outsider. Chwng o jaga ang se local tongwi norok oro ta phai. Abo tongwi maya. Abo to pura osongbidhanik kotha barta bini abo. Hinkhe bini abono to chwng ang totally ang abono condemn khlaio. Hinkhe chwng chini riti moto chwng bo jesma nwng tongthung chwng thanglaikha chini door to door chini campaign tongmani ba chwng thanglai tongo, khlailai tongo. Aboni pore yang Dupsorani wngwi chini warriors rok borok bike bai khlai chwngno follow khainani thang tongmani, mane chwng bai baksa borok kwrwngnani door to door campaign o borok bo involve wngna hwnwi thang tongmani. Candidate je BJP ni candidate bo nije khuk bai thang saka je borokno budi. Bo dagiwi borokno bukha, scooty rok swbai baikha. Hinkhe khoroksa borok Bapi belai kheno yago injure wngkha, bini yak tak phano robonjak. Hinkhe primary treatment khlai rwui borok tabuk nogono borok Kherengbar hospital thangwi treatment khlaijaknai nangkha. Hinkhe obo belai kheno unfortunate o incident. Hinkhe aboni pore teibo jeta gotona wngmani khe hai borok o Dupsoro phaiwi borok guli rok kokha hai si. Guli rok tak phano borok tam khanai bono jobdo khlaikha, guli rok khochakha, abo police ni yago jotharithi yapharwi rwjakkha. Hinkhe obo hai je borok dophani bagwi, jatini bagwi tumung bo tini pass wng thangkha hinkhe, Moji Debbarma jodi tini pass wngkha hinkhe bo khoroksa kaisa guruttopurno sorkarni yakha ba sangbidhanik pod bo ongshogrohon khainani thangwi tongo. Othocho bini behavior jodi obo hai wngwi tongkha hinkhe, chwng bahai khe obo hai borokno, obo hai leader no chwng bahai khe trust khainai? Ang khe obo se belai khe uana khai se. Bui walai tong hinkhe thamokdi, being a leader, Tiprasa bai Tiprasa, tam dorkar bo jaga, politics, politics ni jaga, nwng dophano to ma nainai ble. Dophano se nwng nini borokno, nini bahan bwthwini borok, nini elakani borokno se nwng budi hinwi dagi buri mano khe, bo bahai dhoroner neta, lukurok tini clear wngkha hai se, ekdom clear. Bini attitude, bini behavior borok sai mankha, hinkhe abo chwng nainani thangya. Tamo hinkhe obo hai incident ta wngthung, chwng sana thangkha khe o jaga chini kwbangma tini kormi tongo. Kwbangma kormi. Bo hai aggressive tongmungno chwng wngkha hinkhe bini bekereng tukra naituknani rok bahut kothin wngkha. Kintu chwng naio peaceful, free and fair o jaga election wngthung. Chwng kunu violence khaina naiya. Chini Maharaja chwngno sao non violence thangwi peaceful, santipurno babe hamjak laimani bisingtwi, thansa tongmani bisingtwi chwng jati ha dophani bagwi samung khlai tongo. O samungno charwna bagwino election contest khlailai tongo. A jaga. Oh, chwng o jaga Dupsora o jeta tini ekta gotona wng thangkha. Chini prarthi je batainai Podumura bazar, o gana gini je para tongmani Monocharan para, je tongma rogo door to door program khainai hinwi je nokhoma jorao. Prarthi je BJP ni Moji Debbarma, bo sao je local oro keno habriya, ang local oro kuno prarthi ma habya hinwi sao. Abo kumote manage khai thangkha. Hwnkhe manage khai moto jar jar khainai hinwi thalai chwng nogo nogo program khai tongkha. O jorao chini oroni chini Dupsorani borok rok Bapi Debbarma, Biswajit Debbarma, Tapos Debbarma borok thangkha, to chini program o manjakna bagwi. O jorao prarthi borok soho je bini loge tongnai rok lama kasui aphuru bike swbai tei butok khai bongno wngkha, bo kono mote kaham khe dukhu mankha, bo hospitalize wngkha. Aboni bagwino tini bujakmani no chwng naina phaikha. Chini kormi joto bujak tongkhe chwng achuk tongya. Tangwi abono naina ma phaikha chwng phai tini Dupsora o. Oro phai khna kaham pore borok Dupsora phaiwi silai rok kogwi koyekta round kok kha rok hinwi khnakha. Paran borokno swng naimani. Abo to belai khe chaya. Hwnkhe amo khe, hwnkhe poribesh je tongmani chini hamya wng thanai, chini oshanti dige lama wng thanai, jate shanti poribesh tongbai chwng sob somoi naio. Jotono odhikar tongo, joto khainani. Chini oro jephuru chwng nokhoro chini oro 100-150 borok wngani, bono just 12-15 jona wngani. Tophano chwng naio je ja ja odhikar khainani sai tongo jaga. Lama kasui kisa borok kom mankha, oke butok khaikha, omtwi khe to rajnitik wngmaya. Hwnkhe aboino chwng naina phaikha o jaga o, Dupsora o chini khoroksa borok belai khe injury wngkha yago, bono naina phaimani chini logi prarthi bo tongo. Abono joto lukurokno koinai, Tini omo hai walai bulai tangdi, jar jar muchungmani hamjakma khainai. Ar Maharajni thansano hamjagwino lukurok nai tongo. Abono kisu kenarok hingcha nangjago, mokol kiyorjago. Abono jateng yatwi je mokol kiyor wngkurnai naisikmairokno thansano, o thansani phan baino, lukuni phan baino chwng bono jobab rwui chwng ADC o kwplai wngnai. O je kha nangwino chini prarthino kwbangma khe vote rwui kwplai khainai lukurok, abo chwng biswas tai sai mankha. Acha sir, tabuk oro koijono injure wngkha? Oro to khoroktham, khoroktham, oro Biswajit, Tapos tai Bapi. Omo hai khe borok injure wngkha, Bapini to yak onek ta romonjak, omo hai rok wng tongo, hospital o ma thangkha. Hwnkhe abono chwng naina phaimani. Ta borokno bo jaga ton sir? Tabuk to oro tongkha, bo hospital thang paikha, tabuk nogo phaijak, abono chwng bono naina phaimani. Acha.